Jotono hambai, chwng tini Tipra Motha, chini Bubagra Pradyot Manikya ni songstha no jotono saimano. Chwng jotono saimano khwna chini Maharaj Bir Bikram Manikya ni 112th birth anniversary. Abono chwng rwgwi, chwng jotono saimano obo wngkha kaisa chini historical place hinwi mano obo, chini kusung kusung raja tongthanai kwbangma rokno sokmani jaga. So norok media rokbo phai nuk phaikha na, oboni obosta tamo wngjak, bosor khe bosor kuno sapai khaijakya. Phiyaba obo chini Tripura ni kaisa obo kintu historical place, chwng jotono saimano, hai phano naidi, oboni obosta tamo wng tongkha. So chwng nugwi belai kha khamlaikha, khwna chini Maharaj Bir Bikram ni birthday, chwng abono upolokho khaiwi, chwng abono aims nawi, chini tini Tipra Motha chwng tei kwbangma adong song phaijak. Tai logi chini AMC ni jara samung khainai tongo, ang bono hambai yapharo. Chwng tini je mansak, obono chwng tini saphai kwlangnai, chwng abo tini phailaijak o jaga o. O bwskango mane o palaimungno bojaga bojaga palaijaknai? Khwna to birthday, 19 August, chini TTAADC ni headquarter je Khumulwng tongmani, a Khumulwng amchaio sobse kotor khe palaijaknai chini Tipra Mothani. Tai abono karwi joto thaiono palaijaknai chini Tipra Mothani wngwi joto thaiono khwna chini Maharaj Bir Bikram birthday ni jotono palaijagwi tongo. Tai ang norokni media ni through tei ang koina muchungo, jara kwbangma NGO tongnai, kwbangma tai ono kwbangma songstha tongo, society tongo, ba jar personal nogo hwntwng, je japhano hwntwng, club o phano hwntwng, ang jotono no koinai chini Maharaj Bir Bikram birthday chwng palaina nango. Chwng Tiprasa wngwi jodi chini Tiprasa, chini gorbo, chini raja ni birthday chwng jodi chwng Tiprasa wngwi palai khe tei sab palainai. So ang jotono no koinai, chwng to palaina tongo, norok bo mankhe nogo phano palai lai di, club o palai di, tei jani jani office rogo palai di. Hambai. Government no tamo sana muchung je bosor bosor obono age bo alka government tongphuru mane obo hai initiative najakya, government holiday rwjakya, tabuk government holiday bo rwjakha, aborok no agini government bai tabuk government no tamo sana muchung? No, actually, agini government bai tabukni government tamo difference, a kok ang sana thanglak, tamo khe omo khe political views wng thango, chwng actual politics khaiya, so chwng politics kok sana thangya, tamo khe hambai yapharo. Ang ageo sajak, tini bo sao, ulo sanai, BJP IPFT government no ang hambai yapharo, khabai hambai yapharo, tamni hwnkhe chini kaisa, chini icon hinmano, chini Tripura ni khoroksa icon hwnwi mano, chini Maharaj Bir Bikram no. Bo hai borokni achaima salno je holiday rwmani, ang bo kha tongthokjak, belai hambai yapharo tei ang haino jara tai tongnai rok bo jotono kha tongthokjak na, tamni hwnkhe agi CPM government tongphuru o holiday rok rwjakya. BJP IPFT phaima pore borok decision nakha, so hambai tei kaisa ang hambai yapharo bongno, chini je airport tongmani abono bo Maharaj Bir Bikram ni mungwi khai rwkha, ang bagwi bo ang khabai khukbai hambai yapharo chini BJP IPFT government no. আজকে এটা আমরা মহারাজা বীর বিক্রমের জন্মদিন উপলক্ষে আমরা এটা পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন করার লাগি আইছি, আমরা মিউনিসিপ্যালিটির তরফ থেকে আইছি। তো এই এখন এখানে 10-12 জন আমরা লোক লাগাইছি, দেখি দুপুরের ভিতরে কি করা যায়, এটা কতটুকু কি পরিষ্কার করা যায়, ঠিক আছে। কারা পাঠিয়েছে আপনাদের? আমরা মিউনিসিপ্যালিটি থেকে পাঠিয়েছি। মিউনিসিপ্যালিটি থেকে পাঠিয়েছেন। তো কি মনে হয় আপনাদের এই আজকে এটা, মানে, যত পরিষ্কারগুলো করে ফেলবেন আপনারা? যতটুকু পারা সম্ভব করা যায়, এর সময় তো কম। ঠিক আছে। কতক্ষণের মধ্যে? আমরা তো এসে এখানে বিভিন্ন রকম নোংরা দেখলাম বা হ্যাঁ, হ্যাঁ, প্রচণ্ড। ওই ব্যাপারে আপনারা কি বলবেন কিছু? এখানে দেখেন, কিছু ব্যবস্থা আছে, প্রশাসনিক ব্যাপার আছে কিছু, কারণ মাছ বাজার থেকে যতগুলো আবর্জনা আছে সবগুলো এখানেই ফালাইতেছে। এবং বিভিন্ন দোকান থেকে, যেমন সাইডে সাইডে দেখবেন, প্রত্যেকটা দোকানের সাইডে একটা একটা দরজা রাখছে, ওই জায়গা থেকে মাল ফালাইতেছে। তাহলে এই জায়গাটা একদম পরিষ্কার নোংরা করে রাখতেছে। আপনারা পুরাটা যত চক্কর দিবেন, পুরাটাতেই মনে হয় আবর্জনা। পুরাটা, পুরাটা। যতক্ষণ পর্যন্ত এটা প্রশাসনিকভাবে কোনো ব্যবস্থা না করবে, সংস্কার না করে, একটা সিকিউরিটি কোনো ব্যবস্থা না করবে, এতদিন ঠিক রাখতে পারবে না। আপনার নাম দাদা? আমার নাম।